Il était une fois une petite fille qui vivait avec ses parents à l'orée de la forêt. Comme elle ne quittait jamais son chapeau rond rouge, on l'avait surnommée Chapeau rond rouge. Un jour... Bonjour, je m'appelle Petit Chapeau rond rouge. J'aime pas qu'on m'appelle comme ça. Mon vrai prénom, c'est Joël. Tout le monde m'appelle comme ça. Vous savez pourquoi? C'est un cadeau. Ma grand-mère, quand j'étais petite, elle me l'a offert un jour de Noël. Ce chapeau, je l'ai toujours trouvé moche. Mais pour faire plaisir à mes grands, je la porte. Des fois, j'ai envie d'enlever à cause de mes amis qui se moquent de moi. La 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 la. C'est la fête des grands-mères, regarde. Tu veux bien lui apporter ses deux galettes et ses petites peurs du beurre? Je sais qu'elle serait contente de te voir. D'accord, maman. Avec plaisir. Ça fait longtemps qu'on ne l'a pas vue. Attention, je préfère que tu passes par les champs. C'est plus court par la forêt, mais... Oui, je sais. Il y a le loup. Le temps, ne t'inquiète pas. Je connais la musique. Oh, ça fait longtemps que j'ai pas mangé. J'ai faim. Oh, ça fait longtemps que j'ai pas mangé. Je cours partout, mais je ne trouve rien à manger. Ah, j'ai faim. J'en peux plus. Oh, j'ai envie de dormir. Ah, ouh. Je vais faire une sieste sur cette de paille. Emmène-nous dans les bois, pendant que le loup n'y est pas. Si le loup j'éteins, il nous mangerait. Mais comment il n'y est pas, il nous mangerait. La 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 la. Il y a un chien qui dort. J'ai envie de le réveiller. Toutou, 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 toutou. Salut toi. Qui que c'est que ça? Regardez le tête de chien. Oui, je sais. Pas sympa. Coup de trompette. C'était plus fort que moi. Tiens, je te donne une galette pour me faire pardonner. Je suis pas un chien, je suis le loup. Et je. C'est ça, dans tes rêves. Allez, faut que j'aille. Ma grand-mère m'attend. Tu vois la fumée là-bas? C'est juste là. Mais à cause de loup, je dois contourner la forêt. La petite peste. Oh, mon pauvre ventre. Oh, mon pauvre cœur. Elle va voir ce qu'elle va voir. Moi, gros toutou, gentille. Je vais la fourrer dans cette galette et la manger. Allez, vite, je fonce, nom d'un loup. Allez, encore cette petite route à traverser.
Oh là là, qu'est-ce que j'ai fait? Le pauvre chien, il est arrivé si vite. J'ai pas pu l'inviter. C'est les courses au supermarché qui me fatiguaient. J'espère que ça va aller. Je suis trop contente, il n'est pas mort. Vite, je file chercher les docteurs. Grand-mère, grand-mère, toc, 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 c'est moi. Je t'ai ramené une galette et une peau de beurre. Où es-tu? Grand-mère, grand-mère, c'est moi le soleil de ta vie. Mais non, c'est ce chien qui joue au loup. Et il a mangé ma grand-mère. En plus, je lui donne une galette. Prends ça, aïe, sale bête. Aïe. Prends oui, ça, oui, sale bête. Aïe, sale aïe. Oui, oui, aïe, aïe, arrêtez, arrêtez. Mère grand, est-ce que tu m'entends? Mère grand, je vais te sortir de là. Ne bouge pas, je vais chercher une couteau dans la cuisine. Oh là là, qu'est-ce que j'ai fait? Qu'est-ce que j'ai fait? Le pauvre chien. Oh là là. Doucement, doucement, cet animal n'est pas un chien, c'est un loup. Et il n'est pas mort, je vais le soigner. Oh, bientôt tout sera guéri. Je suis contente. Le docteur réussit à sauver l'animal qui passe sa très longue convalescence chez Mère Grand. Il finit dans ses jours de la vieille dame. Quand un chaperon rouge marqué à tout jamais par cette aventure, elle est devenue un médecin de renommée internationale. Venez, venez, Mère Grand, loulou, maman, venez, venez, docteur, on va faire la fête. Venez, venez, mes grands, loulou, venez, maman, docteur, on va faire la fête. J'ai faim, j'ai faim.